Bonjour à tous, bienvenue pour cette sieste acoustique. Le principe en est simple, la sieste débutera par un son de cloche et se terminera par un autre son de cloche. Vous serez en compagnie de Séverine Doncourt, Pierre-Olivier Fernandez, JP Nataf, Babix. Bonne sieste à tous et bon dodo. Tout le monde sait qu'il existe des femmes violentes. J'ai lu que certains hommes recevaient des cendriers, des fers à repasser, des coups de ciseaux. On leur cassait leurs objets préférés, les bijoux de famille. Tout le monde sait que ceux-là vont sans doute, en outre, se prendre des insultes, se faire traiter de couilles, que ça voudra dire ne pas en avoir. Ils se sont longtemps donné le mauvais rôle. Punisseurs, sévères, exigeants, dirigistes, juges. Difficile à présent d'être à la fois fort et souffrant, autonome et jouet, calme et persécuté. Ils ont vendu leur âme au diable en diabolisant leurs états d'âme. Il fut de notoriété publique que les sorcières collectionnaient des organes mâles, en grand nombre, jusqu'à 20 ou 30 à la fois, et les plaçaient dans un nid d'oiseaux, ou les enfermaient dans une boîte où ils s'agitaient, membres vivants, mangeant du blé ou du maïs. Il y avait aussi des arbres à pénis, dont les fruits pouvaient combler le désir charnel, bien sûr insatiable, de la femme. On en a brûlé pour moins que ça. Quoi craindre? Que venger? Une jouissance itérative et plus profonde? L'humiliation du manque de vigueur? Malentendu. Elle se contente de peu et surtout pas de performance. Mais il a peur qu'avec le plaisir illimité qu'il lui prête, elle s'en aille voir ailleurs. La femme n'est pourtant pas continuellement lascive, loin s'en faut. Ne rêve pas de vergers pleins de verges, ni de belles boîtes à bites. Elle a simplement besoin d'un autre, pour faire ses valises, avec ou sans baloche. Aujourd'hui m'attriste le combat d'être une femme, perdue. Intégrisme ou pornographie. On est voué à la disparition. On nous l'apprend. Mourir quand il ferme les yeux. Étalonné sur le marché, perpétuellement relancé vers la sexy attitude obligatoire, relégué sur l'étal, élevé en appartement, dominé par un état sauvage qui les tue, dans l'idée formulée ou tue qu'elles appartiennent à d'autres, elles sont réduites par un ordre à être la plus ou la moins bandante, c'est pareil. Des communautés d'abrutis les baptisent, leur donnant tour à tour non, leur donnant maître, celui et ceux qui pourront passer la frontière, décider même où sont les bornes. Ne peut-il pas penser que je ne peux pas tout accepter, tout donner, que je me termine parfois dans un manque muet? Ils sont sourds, elles se font petites, ou se donnent des airs de pute. Elles se font toutes pututes. Thank you.
je le jurerai, la tempête est à mon chevet. Le ciel est dur, la tempête est déjà dessinée. Oh, comme j'ai besoin de nous là pour tous. Oh, comme j'ai besoin de nous là. Autant que je tangue la terre, tangue la route, monte en la serre. Dans mon dos, moi qui redescends, chasser le manque de temps lassé. Main sur la crosse, je dormais d'un œil, peut-être bien, je rêvais. Tombent les feuilles, les matelots, tombent les matinées. Oh, comme j'ai besoin de nous, là, pour tous les relever. Comme j'ai besoin de nous, là. Autant que je tangue la terre, tangue la route, monte, je le sais. Dans mon dos, moi qui redescends, fouler la pente de temps lassé. T'as debout, petit vélo dans ma tête, tout voyageait. Au mois doux, au mois étoile, dulciné. Et comme le chemin est lourd, là où le jour s'est couché. Comme le chemin est lourd, là. Autant que je tremble, la terre tremble comme tu m'embrassais. En roue libre, je redescends, adieu les cimes et les ponts glacés. Revenez en découdre, foudre, je n'ai plus de duvet. Je n'ai plus qu'une malle vide et cadenassée. Et comme j'ai besoin de nous. Comme j'ai besoin de nous pour me soulever. Autant que je tangue la terre, tangue la route, monte en lacet. Dans mon dos, moi qui redescends, fouler la pente de temps lassé. La route monte, je le sais. Et l'aube, lui, moi je redescends, chasser le manque de temps lassé. Le manque de temps lassé. En roue libre, je redescends. Je redescends. On voit sur le sol les ombres portées d'une femme et d'un homme enlacés, leurs silhouettes fines s'en mêlées. Sur l'asphalte grise, le mouvement léger de ces corps qui s'épuisent, t'a dansé. Leurs bras dans les airs, balancés, s'enroulés. Le soleil cogne, le
le soleil. On voit dans le ciel leurs cheveux légers. Au zénith empourpré, tournoyé en volute serrée, ressemblé aux nuées. Le soleil cogne. Le soleil là sur l'avenue, leurs ombres flottaient un instant suspendu à l'arrêt sur le sol et tracé le contour. Juin 1998. Entre les cuisses, un visage en soleil le bloque. Pièce petite, où confinait la douleur, aplatie sur la table. Une poussée et tu es là, l'éblouissante, née. J'oublie d'être envahie par ce qui me tranche en deux, évanouie dans la fatigue. Je restaure mon énergie folle, t'observant arriver. Mini visage rond en lune fendue, un regard qui ne se connaît pas. C'est une merveille. Que dis-je ? Un miracle. La béatitude sortie tout droit de ma béance. Je me suis tue, je n'aurais pas cru à une aurore pareille. On t'enlève et dès lors, rien ne vaut ta présence. Quel comeback rend la chose évidente. Ce contact, en mémoire dans la mémoire de la peau, me fait te sentir chaude et douce, quoique décollée. Je sors du sommeil et ma main trouve ton vide, étonnée d'être trompée par l'éveil. Pourtant, je t'ai. Mars 2000. Ça va aller vite, mais tu as pris ton temps. À l'envers du décor, contracté sans douleur, le médecin riait. Les femmes qui m'aidaient parlaient d'un rêve. Ce sourire, cette fierté sur mon visage, être forte, jusqu'à ce que la douleur, cet insensible m'emporte. Imprévisible toi, encore, toujours, les surprises, l'art d'être incapable d'anticiper. Tu,
est né différemment. Différent. Je me suis sentie seule, abandonnée par quelque chose. Une fois que tu fus sorti, tout discret, explosif à la fois. Toi. Décembre 2003. Je voulais rater Noël. Tenais une bonne excuse. Accoucher. N'en ai jamais trouvé d'autre depuis. Dommage. Je déteste Noël, c'est trop les boules. Elle me décolla les membranes. Ses expressions horticoles de corps plantes, morcelées, à manipuler. Elle l'avait fait sans vraiment me dire, oralement assurée que vraiment je voulais en finir. Mon ventre se tendit dès la fin de la journée et toute la nuit m'a épuisée de ses appels réitérés douloureux. L'expérience bien oubliée. Quand j'arrive, je n'en peux déjà plus. La fatigue d'une nuit manquée. J'ai besoin du sommeil de Blanche-Neige. Et le bain brûlant que j'ai pris pour ne réveiller personne étouffe mes cris à être fondu comme du plomb. Je pars, plié en deux. À la réception, c'est la déception de l'avancée qui n'a pas assez galopé. Il faut subir encore. Je dis d'emblée non. À mon courage, au cauchemar de tous les temps, de toutes les autres. Cette naissance, décidée sans douleur, passe en un éclair. Tu étais là et l'épuisement, ou peut-être un regret, me priva un long moment de la rencontre. Le ciel frétille, une cymbale humide, une émeute se trame comme un bourgeon timide. Il orage. Après la pluie, seras-tu là? Des chevaux de vapeur dansent un rodéo, le ciel s'ouvre le cœur et saigne des oiseaux. Les trottoirs se vident comme des coronaires, le vent est immobile, les robes sont légères. Quelque chose dans l'air tremble comme une amoureuse. Il orage. Et les nuages bas raclent les avenues. On
dirait que la rue dans le ciel s'est pendue. Et le taxi de nuit, comme un meurtre en plein jour, t'emmène loin d'ici, emportant en amour. Après la pluie, seras-tu là? Après la pluie. Seras-tu là? Thank you.
de flamant. Je m'imagine ici à ma mort. Je
Adolescente, ma copine Elsa disait avoir été violée par Monsieur Fournier et passait régulièrement chez lui pour en ressortir avec 500 francs. Je l'enviais. Je n'avais pas d'argent. Il achetait son silence. C'était leur troc. Avec le fric, elle s'achetait des chaussures. Il me proposa de prendre un bain avec lui, dans son jacuzzi. Elsa m'avait mise en garde. Il avait au moins 50 ans. Je ne disais rien. Je partais muette, je ne le dénonçais pas. Ce secret était un songe. Ou un film. Très tôt, je suscite ce qui me dépasse. Suis-je la seule ? Ou le sort d'une femme ? Enfant, je crois être l'unique, élu du désir. Les vieux, sous leurs habits d'adultes, m'embrassent le coin des lèvres. Des bêtes. Le mari de la prof de danse m'appelle mamie. Oui, suis la moitié de moi-même. Enfant vu comme femme, amputée trop tôt de l'inconscience des sexes, de la différence. Je suis la moitié des hommes. Ils embrassent le coin des lèvres de la petite fille, fière, à qui on donne la sève d'une pomme empoisonnée. Pas ma faute. Je corresponds aux poupées Bella, aux filles d'Hamilton, à Manon des Sources, à Ophélie, les cheveux sauvages, les mèches de réponse, mauvaises herbes, retombant sur les flancs, sans réponse. Non que je sois plus belle que d'autres, mais plus conforme aux possibles projections. Cible pleine de mille. Je crois en mon exception. Ne me fais pas de bile. Suis la plus belle du royaume. Personne ne me recadre. Je m'enferme. Me prends pour la seule ou pour toutes. Attends sans fin d'atteindre les sommets. Cherchant les yeux du monde. Je les trouve, je rayonne, je me donne assez vite, sans discernement. En toute innocence, coincée dans ma demande que je crois être offrande. Sauf que chacun se sert. Bon appétit. Moi, dévorée, sans assistance. Le danger m'encercle. Personne ne voit ma personne. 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 Je te suis dans l'aube, j'avance comme une ombre, me mélangeant aux autres ombres, tu n'y vois que du feu, je m'approche, pourtant si près de toi, à te toucher du doigt. Mais la foule d'anonymes me recouvre d'anonymes. À minima, si tu me vois,
garde moi à minima. Peu ou prou, à force de te suivre, tu me remarqueras. J'émergerai des eaux profondes et tu viendras te blottir près de moi et j'entendrai enfin le doux son de ta voix quand la foule d'anonymes couvrira d'anonyme à minima. Tu me diras embrasse-moi à minima. Je t'ai perdu de vue et j'ai perdu la trace dans le flot continu. Les ombres passent et les passants refluent. D'autres passants qui passent, m'auras-tu reconnu dans la foule d'anonymes recouverts d'anonymes à minima, cette impression de déjà vu à de déjà vu à minima. Le jour se lève à peine sur la grande allée d'arbres gelés qui mène à ta nouvelle maison, dit-on, à ta nouvelle maison, dit-on. Le jour se lève à peine et nous suivons à pied la voiture qui t'emmène vers ta nouvelle maison, dit-on, vers ta nouvelle maison. On nous a prévenu que dessus il n'y aura pas ton nom.
il n'y aura pas ton nom. Et dans ce matin d'hiver où pleuvent les corbeaux, de personne tu ne fus le héros. Le jour se lève à peine dans un lit de terre, quelques hommes t'amènent, c'est là qu'est ta nouvelle maison, dit-on, qu'est ta nouvelle maison, dit-on. Ni d'amis, ni d'amen, même les oiseaux idiots se moquent tout haut de ta nouvelle maison. De ta nouvelle maison. Ils ont même pas dit que t'irais quand même au paradis. Ils ont rien dit du tout. Rien dit, c'est tout. Et dans ce matin d'hiver où pleuvent les corbeaux, de personne ce matin d'hiver où pleuvent les corbeaux, de personne tu ne seras le héros. Danse grotesque. Texte du poète islandais Sjón, que j'ai traduit en français. Dans une clairière, un appentis, un fossé, sur une plage, sous un pont, dans un pré en jachère, sur le parquet d'une chambre, au fond d'un étang doux vaseux, au dernier sous-sol d'un parking, on a trouvé le corps d'une géante. Corps, ni beau, ni terrifiant corps, ni incroyable, ni insignifiant corps, juste immense, d'une femme immense, composée des corps de 12 femmes, juste mortes, chacune traçant sa route, tenant sa place, vivant son siècle, à l'abandon. Et on attend, la couleur s'estompe, le sang va migrer du plus fin vaisseau au plus large. Il s'épaissit le sang. Il va s'arrêter dans le dos et sa course. Quand le corps touche sol, roc, fond, herbe, terre, algues. Corps tout neuf. Les paupières raidies. Tout ce que les yeux ont reflété se perd dans le froid qui vient au cerveau. Un jour passe, une nuit passe, sur les histoires présumées parvenues à ses yeux. 12 femmes, avant,
remplacé par un corps. Vêtu de velours, nylon, soie, laine, recouvert de draps, ouate, plastique, ou rien que sa propre toison. Clair, lâché, sombre, bouclé, fauve. Corps féminin. Les plaies, les maux intérieurs qui font mourir les femmes ne guériront pas. Ce ne sera pas pire. Et les traces sur elles, cicatrices ou marques d'élastique, résisteront un temps. Notre corps. À partir du deuxième matin, on s'affaire et ce corps imposant commence à retrouver son moelleux, tout en bas du ventre. On donne à la peau une couleur mer verte qui, comme une vigne sur l'écorce, s'étend des poils du pubis jusqu'à l'estomac, fend la poitrine jusqu'à la gorge, traverse les hanches jusqu'au pourtour des cuisses. Corps prêt à danser. 2 800 000 pieds de nerfs, 600 000 litres de bile, 317 livres de graisse, 120 doigts, avec celui qui portait l'alliance et qui a été arraché de la main gauche de la femme assassinée sous le pont, 24 ovaires, 12 langues, etc., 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 mu par une altération généralisée. Corde géante. Et ça danse dans la clairière, ça danse dans la pentie, ça danse dans le fossé, danse sur la plage, danse sous le pont, dans le pré en jachère, ça danse sur le parquet de la chambre, ça danse au fond de l'étang doux vaseux, et ça danse au dernier sous-sol du parking. Il a l'air, pour l'heure, il a, il dort, à ça il n'a pas de mal. Il couve du regard, il trouve de l'or, il y a de l'or là-bas. La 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 la. La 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 la. Il tête, il halète, il guette ce qui le guette, ce qui le botte, allongé sur sa paille. Mais moi, jeune homme, tu ne m'entends pas, je devais partir avant toi. Pourtant, jeune homme, je suis là. Et toi, tu n'y es pas. Il n'ose ni ne cause. Il souhaite des hordes, des sentiers d'alpaga. Il vogue de monologue en pirogue. Il va que vague, il vogue au secours de ses bras. La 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 la. La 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 la. Il n'expose ni ne cause de problème qu'à ceux qu'il aime. La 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 la. Il se repose et n'oppose au précipice nulle résistance.
sans effort, il rit de l'au-delà. Mais moi, jeune homme, tu ne m'entends pas. Je devais partir avant toi. Pourtant, jeune homme, je suis là. Et toi, tu n'y es pas. Et moi, jeune homme, je ne t'entends pas. Tu as dû t'endormir avant moi. Alors, jeune homme, je suis là. Et toi, tu n'y es pas. Jeune homme, je suis là. Et toi, tu n'y es pas. Non, je ne sortirai pas bientôt, non, et l'ombre me fait un manteau long. L'été s'écoule doucement, rond, le temps s'affaire mollement. Je ne verrai pas la jeune pousse, non, pas plus que la mère qui le pousse, non, leurs printemps rouleront sur moi, rond, si longtemps que l'on m'oubliera. Le soleil qui s'abat sur elle, long, le chemin bien trop long pour elle. Non, il ne me poussera pas des ailes, non, pour aller voir en ses dentelles. Cet été n'est pas le dernier, non, que je passe au loin des pommiers. Oui, la primevère aura passé, non, elle ne me reviendra jamais. Mais si je reste un peu au frais ici, si je dors dans mon réduit de nuit, si je rêve d'elle et que je m'enfuis, oui, je la retrouve en paradis, oui, je la retrouve, elle me sourit, oui, je la retrouve.
je la retrouve. Elle me sourit. Je perds le nord. Il y a peut-être pire, la santé, quelqu'un. Le désir est fait pour être perdu, être retrouvé. On ne peut pas le perdre. Il est déjà perdu. Il n'y a toujours rien à perdre. Je ne t'ai jamais aimé, pas même une seconde, même pour tout l'or du monde. Jamais je ne t'aimerai. Je ne t'ai jamais aimé, pas même une saison. Et je maudis l'été où tu m'as dit ton nom. D'ailleurs, de ce nom-là, je ne m'en souviens pas. M'en souvenir me tue. M'en souvenir me tue. D'ailleurs, de ce nom-là, oui, j'ai tout oublié. Et le son de ta voix, et l'odeur de l'été. Je ne t'ai jamais aimé, pas même une seconde, même pour tout l'or du monde. Jamais je ne t'aimerai. Je ne t'ai jamais aimé, pas même une saison. Et je maudis l'été où tu m'as dit ton nom. Et s'il arriva que je fus fou de toi, ton souvenir n'est plus qu'un souvenir de plus, que brûle sans retour les flots de nos amours et les soleils noyés et qu'éclate l'été. Je ne t'ai jamais aimé, pas même une seconde, même pour tout l'or du monde. Jamais je ne t'aimerai. Je ne t'ai jamais aimé, pas même une saison. Et les feux de l'été n'ont rien y changeront. Et les feux de l'été n'ont rien y changeront.